Allah Maha Besar. Hei. Yo, tapi imam hana, imam hana sinoe, hana. Labek beungoh, mandum beungoh ureueng di sinoe. Iman, Iman, Iman. Siapa? Iman. Siapa? Iman. Harok iriko nyan, si Iman nyan. Ini yang nggak jadi turun. Jadi, tadi telepon perempuan. Nggak jadi turun. Kah meunoe kan, lôn meunoe. Kah meunoe, lôn meunoe. Kah meunoe, lôn meunoe. Ai. Kok malam jam berapa dia udah? Hah? Kapan deh kah beugedero? Ini galak that lôn. Orang yang bilang assalamualaikum yang buat gini aku di sini yang ngajarin assalamualaikum. Kau tanya sama si Bom, siapa yang ngajarin kayak ibu? Assalamualaikum. Jara, peugah tu. Waalaikumsalam. Sampai di sana pun niru-niru. Assalamualaikum, gini bilangnya. Kuna lubang. Kurang ajar kali. Ikut assalamualaikum. Kayak gitu. Cik yang bilang aku tengok. Bèk lôn kalau mano. Ka, kalau mano ka. Assalamualaikum. Ingon kai deh, kau peugah kai, peudong naon dai kai bau deh. Bisa ikem-ikem lom. Assalamualaikum. Hana lôn. Jam 2 lu belakang. Nyoe uroe nyoe hana peue, peue ikem-ikem nyang kira-kira. Besok pergi pulang lah. Besok hana lé di sinoe. Nyoe beungoh. Kalau di mana nanti letak kaki itu berhenti, di situ berarti bumi terinjak, di situ langit terjunjung Allah. Dah, habis sekarang. Dah kerja aja. Ui, dia peugah apa? Oh, malam minggu. Jan bahaya. Bèk sampai jaroe tangan. Potong. Oh, potong bui. Potong anjing. Potong anjing. Nyan nyang anjing berarti lôn anjing haram nyan. Kah kang drop-drop tu. Tadi tipak kalau na bedil berani lôn drop hai. Buka peugöt. Utahan nyoe lôn meunoe hai. Tukang tangkap anjing. Soe nyang berani melawan asal bergerak putoh kaki jaroe. Tukang tangkap anjing, bukan tukang tangkap orang. Oh, kayu dek. Buka peugah gam. Anjing nyang tangkap. Oh, asai nyang tangkap. Kah galak tangkap nyan? Kalau enggak makan, minta duit saja. Oh, hasil anjing. Nanti ada julukan bak kah. Digelar ureueng. Hasil kejar. Oh, namanya. Hasil anjing. Di julukan tu nama belakang. Kalau lôn kan Perangin-angin. Kalau kak nanti ditambahi orang-orang yang buru-buru nyan ditambahi A3 marga belakang. Agen anak anjing. Abéh gitu nyang kheun-kheun. Abéh reh. Aja. Gek. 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 Makanan khasnya, goreng ikan asin, rebus daun ubi, sambal belacan pedas-pedas. Nanti teriak dari atas kalau dah pedas. Mana ada itu? Mana ada tu? Kalau orang-orang Melayu, biar rumahnya condong tiup angin pih nak ruboh, tapi tetap dia gulai lomak sama sambal belacan. Sambal nggak pernah ketinggalan. Sabe na ureueng Padang laén lom ureueng Padang. Asal beulemak ka bereh, hana perlu pedas. Asal beulemak ka bereh. Pasti tuboh ganja. Kalau sambal hijau? Sambal hijau na sama lôn waktu kecil lôn, tapi kecil dah tinggal lôn. Makanan khasnya, bukan makanan. Donatur besar lôn di Banda Aceh ni ya. Apa kalian perlu bedil ni, bedil ni semua untuk kalian ni ya. Kerja aja terus, berhenti panser berat, aku yang bawa, aku di depan. Tapi karena mendiang tu dah almarhum, bang kita salahkan lagi udah takdir Yang Maha Kuasa. Bui panggang. Bui panggang. Ka habis satu nyet. Lemak-lemak. Enggak, weh. Beri kali ni. Makan lemak-lemak. Wih, bang. Ada. Mana ada. Daging yang paling enak, Dik, kalau memang daging, kalau merasa nggak diharamkan, harimau. Lain dari harimau nggak enak. Dendeng harimau. Daging, ya. Tu kalau pernah kau makan tu, nanti lima waktu je tahu kau hasil apa tu guna dendeng tu. Alah, ka tanyong-tanyong lôn nyan. Bèk ka tanyong nyang kheun-kheun, sabe bak lôn na, sabe jawaban untuk leuka. Kalau nyang kheun-kheun. Yang betul-betul. Kok sakit ya kapan? Kek mana nggak sakit nyoe teubalot kain kapah, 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 kain kapan dikat lom. Mana? Bedoh pun han sanggup lé, bedoh, bedoh han sanggup lé nyan kalau dikat. Bèk ka peugah nyan, nanti berbalik karma, bahaya. Batu sekilo. Ih, lebih berat kapah. Batu paling tuah pecah juga. Tahan kita sanggup kompres pakai bakong benoe. Oh, pakai bakong kan. Rembang teupeugah rembang. Habis nyoe ka ditaruh betadine ka bereh. Kan, kalau kapas, boom, kata. Serikat nyoe semua. Kèk pocong meunoe, enggak sanggup beudôh lé pun han sanggup, ka di manok. Ka dibaca lah Yasin tahkim tahlil. Han sanggup beudôh lé. Ka dibaca.